The Hakha Times nih Laiholh thawngchimnak in nan kut kan i tlaih hna. Tutan thawng ka rak chim dingmi cu Chincung Mano nih Minister Pu Pau Lun Min Thang le Sayama Biak Mui Sung tazacuai timhnak a ruang kongah an hmuhning aa khat lo. Lasinu Women Agency hruainak in ni 16 chung nu hna namneh lo ding kong fimchimhnak he pehtlai in Minister Pu Pau Lun Min Thang le Sayama Biak Mui Sung cu phung an buar tiin Chuncung Mano nih tazacuai an timh hna nak kongah an hmuhning aa khat cio lo. Hi kongah Chuncung Mino Chairman Salai Tluang Thang nih hi kong hi kan khuabawipa kha an kaa cun an chim asinain lamzawhnak nawl cu kaa lawng in rinphung a si lo. Theihpinak zong kan khuabawipa an hal lo. Cun Minister Pu Pau Lun Min Thang nih min a thut piakmi hna ah lamzawhnak in min a thut piak hna asinain a taktak ah duhlonak langhter in lam an zawh. Palek zong an lau i kan khua tiang an hun doi hna. Cun kan khua ah tlaihhrem a um timi kong ah tlaihhrem hi tha kan pekmi a si lo. Asinain cu kong an hun kan au hnawhmi hi kan i fahsak tuk i kan i nautat fawn tiah Hakha Times ah a chim. Minister Pu Pau Lun Min Thang nih hihi anmah Chuncung lawngah kan tuahmi a si lo, tlaihhrem a um ruang theng zongah a si lo, Palawa zongah kan au ko, tlaihhremnak zong a um ve ṭhiamṭhiam ko. Hihi vawleipi nih kum fatin November le December ah a tuah tawnmi a si. A tlangpi in nu hna namneh an ton nakhnga lo fimchimhnak tuah khi a si i keimah zong nih COVID-19 zulhphung he aa tlak in nawl ka pekmi hna a si ko. Cun zungkhar nih December nga zarhteni ah min a thutpiakmi hna an timi zong hi kei cu zarhpini dah lo ni khat ni in zarhteni tiang zung ka kai peng tiah The Hakha Times ah a chim. Hi kong ah Chuncung khuabawi kha ka in ka chimh. CBN media in reporter zong aa tel. Khuabawipa nih kan bawmh hna lai a ti i nungak pahnih zong a auh chih fawn hna. Amah belte Laimi cu ka in chimmi hi kan i rinh sual tawn i ca cu kan la taktak lo. COVID-19 zulhphung ning cu peruk hlat in lam kan zawh ko. Cun hihi Chuncung khua i sel in kan tuahmi a si lo. Kum fatin vawleipi nih a tuahmi a si i Falam, Hakha, Rezua, Sami le Matupi tibantuk zongah kan tuah ṭhiamṭhiam ko tiah The Sinu Women Agency in chimphuannak nawlngeitu Flora Bawineih Mawi nih Hakha Times ah a chim. Hi kongah Reverend Tluang Ceu nih fimchimnak bantukin an tuah rua lai ka ti nain duhlonak langhter a si. Cun zungkhar ni December nga ah Minister Pu Pau Lun Min Thang nih min a thut piak fawn hna. CCERR zong nih lamzawhnak ah an au dingmi pawl kha nawl an halmi ah an langhter fawn lo. Hihi Myanmar ram pumpi zongah an tuah ciomi a si ko. Nain phung cu an buar hrimhrim ko tiah Dhaka Times ah a chim. Hihi kum fatin vawleipi nih nu hna namnehnak a zor nakhnga fimchim in lam an zawh tawnmi a si. Cucu Chinram ah Lasinu Women Agency hruainak in tuah a si i phung an buar tiin Chuncung mino nih tazacuai an timhmi hna kongah ṭuanvo ngeitu lei he aa hmuhning aa khat cio hna lo tiah kan theih. RRCCI nih Palawa peng khuate caah facang tun 250 leng an kuat cang. RRCCI nih Palawa peng khuate caah December thla chung lawngah facang tun 250 leng a bawmh cang hna tiah theih a si. Tuan deuh ah khan RRCCI nih facang tun 140 leng kan kuat cang hna. Cun December ni 16 ah tun 100 leng kan kuat ṭhan hna i tu thla chung lawng kan kuatmi hna hi facang lawng in tun 250 hrawng a si cang. Kan hnu thla chung zongah tun 100 leng kan kuat cang hna. Kannih nih a bik in kan bawmhmi hna cu ralzaam camp ah a ummi nakin khuate lei eidin awk a ngei lomi hna hi an si. Camp ah a ummi cu cozah le a dangdang nih an bawmh lengmang ko hna. Cucaah eidin awk zong tlamtling deuh in an ngei. Khuate lei nih a ummi hna tu hi eidin lei ah an har taktak. Khuasik a si bantukin thilpuan lei zong ah an har tuk tiah RRCCI in chimphuannak nawlngeitu Mai Nai Wai nih Dhaka Times ah a chim. Atu hrawng hi AA hriamtlai le Myanmar ralkap zong tonbiaruahnak an ngei kho i hi hnu zongah pehzulh tein tonbiaruahnak an ngei lai. Cucaah Paletwa pawngkam ah kahdohnak zong a dai lio te a si tiah kan theih. Na rianṭuannak na dothil fakthanh tuah na duh a si ahcun The Hakha Times nih manfawi tein le na lung a tlin ning tein kan i tuahpiak lai. Tainak a si. COVID-19 he pehtlai in Hakha sualphun tazacuai 14 a um cang. Sualpuhmi minung 26 an si cang. COVID-19 kong he pehtlai in phung a zul lomi cu kokek tawlrelnak upadi pohmah 25 in tazacuai an si i Hakha ah tazacuai vui 14 a um cang. Sualpuhmi minung 26 an si cang tiah kan theih. Hakha khuachung COVID-19 zawtnak i khamnak caah tiin khualuhnak hauka ah zungrian midang pek ta in lamkam ah nilin ruahsur le khuasik lakah chunzan hlan in rian an ṭuan. Cucaah zawtnak a chuah hnu in atu tiangah Hakha khuachung ah facility quarantine chiahmi hna an dihlak ah minung 2000 le. 26 an si cang. Cu chiahmi hna cu swab lak le cheknak kan tuah hna. Cu chungah minung 30 cu gate cheknak le quarantine chiahmi chungin zawtnak hmuh an si. Hakha khuachung cu zawtnak i chawnhmi hi hmuh a si rih lo nain a dang peng in cun zawtnak i chawnh hi hmuh khawh a si cang tiah Hakha penguk zung nih an thanh. Hauka cheknak a simi a dang in luh khawhnak hauka paoh an phih dih. Nain cheknak hauka in lut loin phihmi hauka hrawh in a lutmi zong an um. Cucu ṭuanvo ngeitu hna nih December ni 16 ah a thar in an remh ṭhan tiah kan theih. Hauka hrawh in a lutmi hna an luh lio kan hmuhmi hna le kan hmuh lomi hna zong khuami thawngpeknak in kan tlaih hna i kokek tawlrelnak upadi pohmah 25 in biaceih zung ah tazacuai an si. Atu tiangah tazacuai hi vui 14 le sualpuhmi minung 26 an si cang. Hakha khuasa khuami hna COVID-19 zawtnak in kan i runven khawhnak hna atu bantuk in hauphihmi hrawh le a thli in luh a umnak hnga lo i bawm cio hna usih tiah 2020 December ni 16 ah an thanh. Hakha Vumtu Mawng Celtuar zatuak 95 an lim cang. Rung Family Company nih a tlaihmi Hakha Vumtu Mawng Celtuar cu December ni 15 tiang ah zatuak 95 tluk an lim cang tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Pu Chum Ling nih certual kan tuahnak ah hin zatuak 95 kan dih cang. Atu December thla cun kan dih cang ko lai. November thla dih ah khan kan dih ding a si ko nain Vice President nih October ni 27 i an kan zohpiak lio ah khan a hlan i aa tel lomi a chung thil kha nan tuah lai an kan ti caah a hlei in thiar kha kan bet i cu ruang cun kan tlainak hi a si. December thla dih cun kan dih ko lai. Catuak cu 95 cu kan dih cang tiah The Hakha Times ah a chim. Vumtu Mawng Coltor cu December thla ah a dih ding a si ko nain Vice President nih a cung cih chap ding in a ti caah tlai deuh ah kan dihnak a si. Vumtu Mawng Coltor rian a tlaitu cu Rung family an si tiah kan theih. The Hakha Times Facebook page kha like, follow le share rak kan tuahpiak ve. Cun YouTube channel zong kha subscribe rak kan tuahpiak chih. Tuten The Hakha Times la holh thangchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm. Ni Hlawn Sung ka si.